Si nos pone un rato den perspectiva e desaroyo di gasto di azv den GDP, esaki ta un dato cu ta wordo usa principalmente pa instancianan internacional pa midi e e grado cu bo ta contene crecemento y ademas e ta hunto cu bo gastonan colectivo ta indica e e locual bo gasto colectivo ta saca di bo GDP pa financia gastonan di gastonan publico. Mas e gastonan aki ta, menos favorable ta pa economia. P'esey ta importante pa nos mantene e totalidad di gastonan colectivo den relacion cu GDP na un nivel aceptabel rond di 40, 42%. Nos ta mira ku na aña 2019 ku tabata un bon aña pa AZV, un aña kaminda ku e ekonomia tabata tabata tremendamente bon, ku a resultá den un bon entrada. E aña ei tabata tin un surplus tambe, un no ta tin mester di di kontribushon di pais i e tabata na 7,6%. Den e den e temporada di pandemia nos sa ku GDP a kai i dor esei tambe ora e porsentahe di Gasto di azv den porsentahe di GDP a oumentá i aña pasá nos ta wak ke ta bai ta bayendo bèk na e ritmo ku e tabatin promé ku e pandemia i aña pasá nos a sera ku 8,2% segun e último proyekshonnan ekonómiko di Departamento di Ekonomia, Komersio i Ekonomia. Den plaka mes nos ta mira ku nos gastonan ta sera, gastonan total di azv pues pues gastonan di kuido mas gastonan di di administrashon ta sera na 479,6 mion, di kual 462,4 tabata gasto di kuido. Nos kompar'é ku 2019 kaminda e gasto di Kuido tabata 444, dus den e tres añanan ku a transkurí e gastunan di kuido a oumentá ku un 18 mion, miéntras ku e gastunan total di azv a oumentá ku un 17 mion florin. Ta tin un kresementu di 3,2%, pero aki rato nos lo wak tambe Un gran parti di e kresementu akinan tabata invershonnan insidental ku nos por a hasi dor di e kresementu di entrada pa a pa a a a atendé e asuntunan ku a keda a keda posponí òf ku a wòrdu okashoná pa pandemia, entre otro listanan di espera na e diferente speshalista speshalismonan ariba nos pais.